Don't slack line, darling. Don't fight it. Right now you fight it. When it is giving up, you bring it. These are all high. Up. That's right. Now slowly bring it in. Pull it, don't pull hard. No, hold it up. That's right. Bring it in slowly, baby. Don't force it. Don't force it, darling. Right. Catch the color. කොක උසන්ද වේද තනි ගොණ්ඩු දෙකයි කටු දෙකයි ඔක්කොම ගිහිල්ලා සිතන් වේදාලි ඔක්කොම ගලවන්න ඉන්න සිතන් ගෝ සිත් මේ පොසිට රොඩ් විද රොඩ් විද රොඩ් සිත රොඩ් නේ So I can make both the tiny ones home.